klevet an dud hag a oa evit ar sifroù hag a oa e penn-kentañ ar prederoù? Ah, penaos, an dra-se oa un enklask oa bet gwraet e 2018 da lâret eo e-pad un an, un nevez hañ kentoc'h, 2018 hag àr-lerc'h oa bet embannet e fin un an, memes chañs. Hag an dra-se zo a vez kavet war un linenn ar dre lec'hienn an OPLB, an Ofis. Hag met bremañ bon a-benn tuchant, 'benn nebeut amzer e vo lakaet ur sifroù nevez, je pense. Hag bon ar sifroù-se zo bet emañ ur rannvro hein, doe goulennet kaouit un enklask-se aveit solutaat politikerien ar rannvro quoi, dre vras quoi. Ar sifroù nevez neuze de zonet d'amber. Evit ar galleg n'on ket ken bras an diforc'h memestra etre ar pezh 'vez komzet gant ar re yaouankañ hag an dud eveldon zo un diforc'h memestra. Ya, un diforc'h. Cheñchet eo ivez. Ya, peogwir ez nebeut, re nebeut a zarempredoù. Dreist-holl eo an dra-se, met an dra-se zo diaes penaos aveit ur re yaouank ma karet. E vent tolpet, beurpet etreze hag penaos diaes eo avete deja bout skoliataet a-barzh ur yer ne vez ket mui komzet en-dro da er miz hag ur skoliad ma karet. Hag oc'hpenn kement-se, ma ne vez ket klevet hani ebet e komz er miz hag ur skoliad, ba neuze chom a ra yer ar skoliata. èl ur pezh zo bet diskouezet e Bro-Kanada da skouer. Hag neuze met pezh zo aveit galleg e Kanada, pezh zo bet diskouezet a-hend-arall eo ar vugale-se, ur wech emaint deuet bras, n'int ket mui n'int ket techet kement-se da vonet da vivañ e Bro-Kebek, da gaout darempredoù gant ar c'hallegerion a-hend-arall. Da lâret eo ur yer a zo bet diskouezet er skol, chom er skol. Hag un dra-se a zo gellet un dra all e kreñv Bro-Frañs, un tammig en holl broioù lec'h m'ez penaos ur yer digaset dre ur skoliata met ne vez ket klevet er-maez ag ur skol, emañ diaes-tre kaout darempredoù er-maez ag ur skol. Hag ur pezh a zo ret kaout eo just a-walc'h klac'h penaos kaout muioc'h a zarempredoù aveit ma vo komprenet gant penaos gant an holl gomzerion peseurt diforc'h a zo a-barzh brezhoneg re all quoi. Karet.